¿Sufres de bruxismo? Sabemos que el bruxismo es multifactorial y hay que tratarlo como tal, pero hoy te vengo a dejar 2 ejercicios que tienes que incluir en tu rutina. El primero, tienes que abrir tu boca todo lo que puedas y vas a cerrar lentamente. Lo vas a repetir así 10 veces. En el segundo ejercicio vamos a localizar nuestros nudillos y vamos a colocarlos sobre nuestro músculo temporal. Y vamos a realizar movimientos hacia adelante en círculos y luego hacia atrás. Realiza estos 2 ejercicios antes de dormir por las noches y nota la diferencia.